Fel arfer, byddwn ni yn uned technolegau iaith Canolfan Bedwyr ym Mhrifysgol Bangor yn rhoi rhyw sesiwn fach yn yr Eisteddfod Genedlaethol i ddangos peth o'r gwaith diweddara a rhoi rhyw rhagflas o bethau newydd sydd ar y ffordd. Eleni wrth gwrs, chawson ni ddim steddfod, ond roeddwn ni dal eisiau rhoi rhyw flas bach iddo chi o'n gwaith. Dyma cysgliad. Os ydych chi ddim yn gwybod yn barod, mae o yma i helpu chi ysgrifennu yn y Gymraeg. A'r ffordd mae o'n gwneud hyn ydy trwy cysill, sydd ar gyfer gwirio sillafu a gramadeg Cymraeg, gan cynnwys treiglo. Gan gynnwys treiglo. Dyna welliant. A cysgeir, sef casgliad o eiriaduron cynhwysfawr sydd yn hawdd i'w chwilio. Ella bod chi'n gofyn, pwy sy'n gallu gael copio'r meddalwedd anhygoel yma am ddim? Wel, y cyhoedd, y byd addysg, a chwmnïau sy'n cyflogi hyd at 10 person. A lle gallwch chi darganfod y cysgliad? Wel, cysgliad.com. Digon syml. A, os oes angen cymorth gyda unrhyw beth ar y wefan, yn ogystal â'r thudalen cymorth, mae sgwrsfot ar gael i chi ofyn cwestiynau o unrhyw bryd. Gan fod llawer iawn ohonom yn gweithio o adref ar hyn o bryd, mae y porth termau yn berffaith i helpu chi gyda hyn. Mae hwn yn gadael i chi fynd at dros 20 o eiriaduron termau gwahanol ar y we. Ac os ydych chi eisiau fersiwn hwylus i gario gwmpas gyda chi i bob man, yna mae'r app geiriaduron yn cynnwys nifer o'r geiriaduron. Mae mwy o datblygiadau newydd ar y ffordd hefyd. Os ydych chi wedi blino gorfod siarad Saesneg gyda Alexa, mae gyda ni prototype cynorthwyydd personol Cymraeg. Maxen. Mae'n gweithio fel app ar eich ffôn symudol yn deitha chi be bynnag ydych chi eisiau gwybod. Rydyn ni wrthi'n gwella'r app ac yn ychwanegu 4 sgil newydd iddo, yn cynnwys rhai i gael podleidiadau rhaglenni S4C. Dyma i chi flas ar sgil Spotify. Chwaraea fiwsig, cyrff. Clasur. Rydyn ni hefyd yn gwella ein lleisiau synthetig, ac erbyn mis Mawrth 2021, bydd gyda ni 4 llais newydd, benywaidd a gyrwaidd, de a gogledd, ac bydd y datblygwyr yn medru eu rhoi nhw yn eu meddalwedd. Mae creu lleisiau synthetig yn bwysig ar gyfer pobl sy'n colli'r gallu i siarad eu hun. 2 flynedd yn ôl, mi wnaethon ni ddatblygu'r rhaglen lleisiwr gyda'r gwasanaeth iechyd. A chyn bo hir, mi fydd gennym ni lleisiwr 2 sydd yn cynnig gwell gwasanaeth i gleifion. Os hoffech chi helpu ni ddatblygu'r dechnoleg yma, cofiwch, gallwch chi ddal i gyfrannu eich llais i Common Voice. Rydyn ni'n defnyddio'r recordiau hyn i wella ein rhaglenni adnabod lleferydd. Ac os ydych chi'n mwynhau y broses o recordio a darllen y brawddegau hyn yn uchel, beth am gynnig eich hun fel talent llais i ni ar gyfer creu lleisiau synthetig newydd? Rydyn ni'n chwilio am 4 talent llais, 2 gydag acen gogledd, 2 gydag acen deheuol, dynion a merched. Rydyn ni'n cynnig tal bychan am gael ddefnyddio eich llais. Diolch yn fawr am wylio. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod o gymorth i chi, ac eich bod chi'n mwynhau defnyddio ein cyfleusterau ni.